オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。皆さんこんにちは。パーソナリティの野瀬祐介です。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどを分かりやすくお伝えします。またリスナーの皆さんからのお便り紹介や講師へのインタビューなども随時お届けします。本日のアラカフェットの担当は大輔先生です。それではどうぞよろしくお願いします。皆さんこんにちは。アンサンブル講師の大輔です。本日もアラカフェットの時間が始まりました。皆さんいかがお過ごしでしょうか。12月に入っていよいよ冬が近づいてきているなぁと感じますよね。フランスでは10月28日に夏時間が終了して1ヶ月と少し経ちますが、フランスにお住まいの皆さん、もう冬時間には慣れましたか？夏時間になるときは夜中の午前2時になると一気に時計を午前3時に進めます。逆に冬時間に戻るときは午前3時になると時計を1時間戻して午前2時にします。携帯電話や電波時計は自動で時刻補正をしてくれるので、その時間に時計を見ていると夏時間になるときは1時59分の後にいきなり3時になって、冬時間に戻るときは2時59分の後にまた2時がやってくるわけです。同じ時間がもう一回やってくるので、時計を見ていると結構面白いんですよね。実はこの夏時間と冬時間の切り替えの時期は、旅行をしていなくても時差ボケになる人が多くて体調を崩す人が結構いるんです。さてこの夏時間冬時間という表現、フランス語の言い方もぜひ覚えておきましょう。夏時間は l'heure d'été、 l'heure d'été。 冬時間は l'heure d'hiver、 l'heured'hiver と言います。そしてこの夏時間と冬時間が変わることを changement d'heure、 changement d'heure と言います。ぜひ覚えておきましょう。日本でも東京オリンピックに向けて夏時間を導入して時計を2時間も進めるという話がありましたよね。つい2週間ほど前に導入を断念すると報道されていました。逆に EU では夏時間の廃止が議論されていて、ほぼ廃止が決定かというニュースがありました。僕は夏時間があってもなくてもどちらでもいいのですが、果たして EU が夏時間を廃止したらどうなるんでしょうか。今後も注目していきたいと思います。さて本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は僕大輔がお届けするフランス語レッスンです。今回は会話ですぐに使える、短く簡単で覚えやすいフランス語の一言や表現をご紹介します。そして第2部はアンサンブルメイト様からご要望をいただいたフランスの教育システムについて、幼稚園から大学院までご紹介するシリーズが始まります。今回はその第1弾として幼稚園についてセバスチャン先生とバネッサ先生にお話ししていただきました。では早速本日のフランス語レッスンを始めましょう。
今回ご紹介する表現は、先ほど夏時間導入の話題をした際に、僕はどちらでも構わないのですがと言いましたが、まさにその表現を覚えていただきたいと思います。夏時間を導入するのとしないの、君は一体どっちがいい？と聞かれた時に、別にどちらでも構わないな、どっちでもいいよと言いたい時に使えるとっても便利な表現です。さて、フランス語では一体どのように言うでしょうか？正解は、サメテガル。サメテガル。サメテガル。直訳すると、それは私には同等であるという意味から、私にはどちらも同じだよ、どっちでも構わないよという意味で使われます。それはという意味のさ、そして私にという認証代名詞むと être の三人称単数形のえ、等しいという意味の形容詞 égal の四つの単語でできています。認証代名詞むと être のえはエリジオンを起こして m アポストロフ e s t めとなります。さらにそのめの最後のてとエガルのえがリエゾンを起こすので、メテガルと発音するので気をつけましょう。どこが単語の切れ目かちょっとわかりにくい表現ですよね。でもとにかくサメテガル、サメテガルと音で覚えてしまいましょう。Préfères-tu avoir l'heure d'été ou pas? 君は夏時間を導入するのとしないの、どっちがいい？と聞かれて、どっちがいいか迷うな。別にどっちでもいいんだけどな。という時には、サメテガル、サメテガル。どっちでも構わないよ。と、ぜひ使ってみましょう。いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひアンサンブルアンフランセのホームページから無料メールレッスンにご登録ください。それではまた、À la prochaine! 大輔先生、ありがとうございました。アラカフェットは日本最大手のオンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方にフランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして、第2部では、アンサンブルメイト様からご要望をいただいたフランスの教育システムについて、幼稚園から大学院までをご紹介するシリーズです。今回はその第1弾として、幼稚園についてセバスチャン先生とバネッサ先生にお話ししていただきました。Bonjour à tous, bienvenue sur Ensemble en français à la cafette. Aujourd'hui, nous avons le plaisir de recevoir à nouveau parmi nous le professeur d'Ensemble en français, Sébastien. Bonjour Sébastien. Bonjour. Comment vas-tu? Nickel, et toi? Je vais très très bien, merci. Alors aujourd'hui, j'ai la chance de t'avoir parmi nous
parce que les auditeurs aimeraient qu'on parle un peu du système scolaire en France. Oula. Oui, alors ça c'est... Ça va être un peu compliqué, hein. Il y a beaucoup de choses à dire. Alors, dis-moi, est-ce que, parce qu'en France, on a la possibilité d'aller à la crèche et on peut faire aussi appel à des nounous, chose qu'on ne fait pas au Japon. Est-ce que tu avais une nounou, par exemple, quand tu étais petit? Je ne pense pas, ou alors je ne m'en souviens pas. Mais bon, il faut dire aussi que les congés maternité sont assez bien en France, alors. Et congés paternité aussi, d'ailleurs, hein. Tout à Donc voilà, moi je pense que je ne suis pas allé à la crèche et je n'ai pas eu de nounou non plus. Donc je n'ai pas grand chose à dire là-dessus. Je peux juste vous dire que oui, les parents qui sont très occupés font appel à une nounou, par exemple. Hein. Ce qui est pas bien, c'est de faire appel à une nounou au black, comme on dit, hein. C'est-à-dire pas déclarée. Oui, voilà, donc ça veut dire que l'État n'est pas au courant. Voilà, ce qui est illégal. Illégal. D'ailleurs, on peut payer une amende, hein, à cause de ça. Tout à fait. D'après ce que j'ai vu, bon, ça coûte environ 2, 3 ou 4 euros de l'heure. Oui. Voilà. Oui, oui, oui. Donc c'est vrai qu'au Japon, ce n'est pas du tout dans la culture japonaise de confier son enfant à quelqu'un d'autre. Mais en France, voilà, on a régulièrement les deux parents qui travaillent. Et ce qui est aussi régulièrement fait, c'est tout simplement de faire appel à la petite cousine ou à la petite sœur, enfin voilà, pour s'occuper de l'enfant. C'est ça, oui. Bon, bah moi non plus, je n'ai pas expérimenté la crèche et je n'ai pas eu de nounou quand j'étais petite. Donc, je te propose de discuter tout de suite de la maternelle. Oui, la maternelle. Alors. Donc, la maternelle publique, la maternelle privée. Bon, moi, j'ai connu que la maternelle publique. Moi, je m'en souviens assez bien. Je pense qu'on a fait pas mal de chansons, hein, comme au Japon. Mais quand même, on a quand même pas mal appris à écrire, à dessiner. Hein. C'est vrai, c'est vrai. Moi aussi, c'était un peu la même chose. C'est vraiment le moment pour les enfants d'apprendre à se socialiser. On commence à apprendre à parler aussi, hein, quand même. Mmh. Et puis on commence un peu à développer son sens artistique. Oui, c'est ça, ouais. Bon, alors là, à l'heure actuelle des choses, donc maintenant, en 2018, la maternelle, pour l'instant, ce n'est pas obligatoire. Mais c'est ça, hein. Non, non, elle n'est pas obligatoire, en effet, mais plus de 90%, si ce n'est plus, des Français mettent tout de même... leur enfant, pardon, à la maternelle, oui. Mais c'est vrai que ce n'est pas obligatoire. Mais ça va changer. Oui, voilà, c'est ça. Dis-nous. Bah, apparemment, hein, si on en croit le journal, l'éducation obligatoire, qui maintenant est de 6 ans jusqu'à 16 ans, tout à fait, va passer... 3 ans, c'est ça, hein? 3 ans à 16 ans. Oui. Voilà, exactement. Donc, à partir de 3 ans, il faut aller à l'école. Exactement. Non, il ne faut pas aller à l'école, il faut être instruit, il faut avoir une éducation, c'est différent. C'est vrai, c'est vrai. Alors, est-ce que tu peux nous expliquer cette nuance? Eh bien, tout simplement, ce qui est obligatoire, c'est d'être éduqué, donc d'apprendre quelque chose, mais il faut que ce soit officiel avec des livres, je pense. Mais le fait d'aller à l'école lui-même n'est pas obligatoire. Voilà, c'est vrai que bon, c'est pas le parcours traditionnel, c'est d'aller à l'école, bien sûr, comme tout le monde, mais c'est vrai que certains parents choisissent et ont le droit de donner leur propre éducation à la maison, par exemple. Très très loin d'être la majorité, hein, mais c'est vrai que certains parents font ce choix-là. Comme tu l'as dit, aujourd'hui, à partir de l'année prochaine, 2019, l'école sera obligatoire à partir de 3 ans jusque 16 ans, donc c'est lorsqu'on a terminé le collège. Bon, ça ne va pas changer grand-chose, hein, apparemment.
Non, tout à fait, puisque la plupart des Français sont en maternelle déjà. Voilà. On commence à la maternelle. Alors, une différence majeure hein, que j'ai vue, c'est qu'en France, l'enfant doit être propre pour entrer à l'école, sinon... Exactement, c'est vrai. Sinon, il ne peut pas rentrer. C'est pour ça que certains élèves, d'ailleurs certains enfants peuvent rentrer un petit peu avant. Hein. On a certains enfants qui peuvent rentrer à la maternelle dès 2 ans, 2 ans et demi. Et inversement, 3 ans, 3 ans et demi pour certains enfants s'ils ne sont pas propres. Alors au Japon, c'est différent ? Oui. Les enfants, ils vont avec... Enfin, ceux qui ne sont pas encore propres peuvent y aller avec une couche. Et quand il faut, les professeurs... Les enseignants s'occupent de l'enfant quand il doit faire ses besoins naturels. Ah oui, ah, je ne savais pas. Il les lave aussi. Ah oui, bon, donc on a une plus grande prise en charge de l'enfant apparemment. D'accord. Donc, comment est-ce que tu allais à la maternelle ? Est-ce que tu t'en souviens d'abord ? Alors moi je me souviens, oui, je me souviens assez bien de mon enfance. J'y allais avec ma maman, j'avais la chance d'habiter à côté. Et donc, tous les matins, j'allais avec ma maman à la maternelle. Le midi, alors je ne mangeais pas à la cantine, ma maman revenait me chercher. Et puis, elle me re-raccompagnait à nouveau. Et vers 16h30, je crois, c'était terminé. Et donc, elle venait me rechercher. Et toi, alors, ça se passait comment ? Bon, c'est à peu près la même chose. Après, pour le reste, hein, que primaire, collège, lycée, j'y allais à pied, tout seul. Oui. Je rentrais à pied pour manger à midi. Voilà. Et je repartais à pied. C'est bien, c'est beau pour la santé. Bon, moi j'habitais à côté, mais les autres, la plupart des autres enfants, ils allaient à la cantine. Oui, voilà, quand c'est... Alors, on a... Alors je ne me souviens plus exactement, mais je pense qu'on a 1h30 de pause hein, au midi. Oui. Et c'est vrai que ben, ça laisse quand même peu de temps pour rentrer, surtout quand on habite loin. Donc beaucoup d'enfants font le, enfin beaucoup de parents font le choix de mettre leurs enfants à la cantine. Alors en maternelle, c'est vrai que on a la cantine au midi, mais on a aussi le goûter. Alors il y avait le goûter le matin à 10h. Ouais. Je ne sais pas si tu te souviens. Je m'en souviens pas beaucoup de ça, non. Le petit goûter avec, souvent c'était la petite briquette de lait et puis le petit, alors je sais plus, petit yaourt ou... Et puis l'après-midi, alors dans mes souvenirs, l'après-midi c'était plus la sieste. Oui, c'est ça, justement, je voulais en parler parce que peut-être c'est seulement la maternelle, enfin les maternelles que je connais au Japon, peut-être que les autres sont différentes, mais... Dans les deux maternelles que je connais, ici au Japon, ils ne font pas la sieste. C'est vrai ? Ah ça, c'est surprenant. Moi, je me rappelle très bien du temps de sieste. Hein, donc, je ne sais plus à quelle heure, peut-être 1h de l'après-midi, je ne sais pas. Oui, quelque chose comme ça. Hein. Mais en tout cas, voilà, on éteint les lumières, on va faire la sieste quand c'est dit. Voilà, c'est ça. Dit, on exactement. Y va. On se couche sur une sorte de futon, en fait. Ouais, hein. C'est un peu ça, hein, oui, un tapis. Et on fait la sieste. Pendant combien de temps, là, je ne saurais pas le dire. Alors, je pense que ça dépendait un petit peu des élèves. On devait dormir pendant un minimum de temps, mais bon, voilà. Moi, je dirais entre 30 minutes et 1 heure, mais voilà. À peu près, hein, je pense, hein. Oui. Et puis voilà, l'après-midi, c'était quand même assez calme. On faisait une sieste, on se réveillait tout doucement. Et puis, on pouvait jouer aussi, hein, faire des dessins, etc. C'était plus le matin, en fait, qu'on étudiait, il me semble. Oui, probablement. Ça commence à faire un peu loin pour nous, hein. Ça ne nous rajeunit pas. Hein. Ouais. Est-ce que tu as d'autres choses à dire à propos de la maternelle ? Bah alors, il faut quand même distinguer aujourd'hui maternelle privée et maternelle publique. Alors, bon, moi personnellement, c'était une maternelle publique. D'accord, oui, mais, de même. De ce fait, voilà, les maternelles privées, il faut s'y prendre à l'avance pour s'inscrire. D'accord. Y a un peu moins de place. Il faut s'y prendre à l'avance pour s'inscrire, donc c'est-à-dire qu'il faut contacter la maternelle combien de temps ? Voilà.
Alors, je ne sais pas exactement, mais c'est vrai que ça, c'est déjà comme le dit, voilà, on doit contacter la maternelle. Donc, normalement, dans le public, tu sais, ça se fait souvent à la mairie, on va s'inscrire, on voit un petit peu. Alors que pour tout ce qui est école privée, on doit directement aller voir le directeur de l'école en question. Ah ouais, d'accord. Que ce soit pour la maternelle ou une autre. Il faut une directement école. Aller parler avec le directeur. Oui. Mais à l'avance, hein, donc genre, À je sais pas, l'avance, 2 mois, 3 mois, plus? Même avant, Peut-être oui. 5, 6 mois à l'avance, ouais. Voilà, exactement, exactement. Pour être sûr d'avoir une place et de voir un peu, hein, si on est refusé, de pouvoir aller aussi candidater dans Ouais. une Oui, c'est autre école. naturel, ouais. Oui, bien sûr, Ouais, bien ouais. sûr. Tu saurais dire une fourchette de prix pour. Alors, pour les maternelles, je t'avouerai que c'est pas ce qu'il y a de plus évident. J'avoue qu'au niveau des prix, ça peut varier. Donc, on l'a pas dit, mais c'est vrai que normalement, voilà, l'école est gratuite en France. Le privé, c'est payant. Moi, j'ai trouvé, enfin, j'ai vu des prix hein, entre 300 et 400 € en maternelle. Mais bon, ouais, Oui. c'est. On peut pas dire un prix, bien sûr. Non, puis ça varie quand même beaucoup d'une école à une autre. Voilà. Mais c'est vrai que voilà, ça coûte un peu plus cher dans les écoles privées et les écoles privées aussi. Donc pourquoi on dit école privée? Donc ce sont pour la plupart des écoles religieuses. Oui, ah ouais. Normalement, enfin, c'est le principe de ces écoles. Ouais. Et donc c'est aussi une option, si je puis dire, qui est payante. C'est aussi pour ça que ça coûte un petit peu plus cher. Alors par contre, j'aimerais bien revenir rapidement sur un point, c'est par rapport aux heures de cours. Aujourd'hui, on a quand même beaucoup de débats sur le sujet avec les nouvelles réformes de l'école. Toi, est-ce que tu te souviens un petit peu, tu avais l'école le mercredi ou le samedi? Alors, en maternelle? Oui. Oh là là, alors ça, non, je ne saurais pas le dire. Aucune idée. Alors moi, à mon époque, je me souviens que le mercredi, il n'y avait pas cours. Par contre, on pouvait aller, si on voulait, le samedi matin à l'école. Et pour moi, c'était sacré parce que le samedi matin, on pouvait jouer avec la Ah bon? maîtresse. D'accord. Donc je voulais toujours aller le samedi matin à l'école, mais ce n'était pas obligatoire. Ah ouais. C'est vrai que oui. Oui. Et depuis quelques années, on a quand même beaucoup de réformes et beaucoup de changements sur le système des maternelles et sur les temps de cours. Ouais. J'ai même entendu parler d'une chose intéressante. J'ai entendu dire qu'ils apprenaient l'anglais. Oui, c'est vrai qu'on commence les langues de plus en plus tôt. Moi, je me souviens qu'en primaire, j'avais commencé l'allemand. Mais c'est vrai qu'en maternelle, ça dépend sur les écoles privées également, on a des options en plus. Actuellement, on a 24 heures de cours obligatoires en Ah maternelle. ouais, d'accord. Ouais. Et donc ça dépend des écoles. Selon les écoles, on peut aujourd'hui faire le choix, ce qui n'était pas le cas avant, de répartir ces 24 heures de cours soit sur 4 jours, soit sur 5 jours. Les écoles peuvent faire le choix en demandant une dérogation. D'accord, oui. Mais une fois que c'est décidé, tous les élèves ont le même programme, hein, bien sûr. Oui, bien sûr, bien Ok, sûr. ok. Mais c'est vrai que voilà, ça porte aujourd'hui, on y réfléchit encore à savoir si ce qui est le mieux pour les élèves. Est-ce qu'on va à l'école le mercredi et pas le samedi? Ou l'opposé? L'inverse, c'est ça, Alors hein? oui, justement, alors très souvent maintenant, c'est plus pour le mercredi. Est-ce qu'on met l'élève le mercredi matin à l'école ou non? Parce que le rythme est assez soutenu. Mais en même temps, si on n'a pas cours le mercredi, on casse le rythme. Donc est-ce que l'élève n'est pas un peu plus perdu? Enfin, voilà, c'est un petit peu compliqué à ce niveau-là. On a beaucoup d'avis sur le sujet. Ouais. Moi, pendant ma scolarité, je crois que ça a changé 2 fois. C'est vrai? Bon, déjà à ton époque, il y avait beaucoup de changements. Un peu. Bon, bah écoute, est-ce que tu voudrais ajouter quelque chose? Non, pour ma part, je pense avoir dit tout ce que je savais. Bah oui, moi aussi, hein. Je propose qu'on s'arrête là pour aujourd'hui. Moi, en tout cas, je finirai par dire que ce fut
une très très bonne période de ma vie. Hein, oui. Voilà. Eh ouais. C'était assez sympa. On n'a pas tous la chance de s'en souvenir, hein, mais c'est vrai. C'était assez amusant. Et donc voilà, la prochaine fois, dans le prochain épisode, on parlera de l'école primaire. Oui. Mais écoute, ce fut un plaisir d'en parler avec toi. J'ai appris des choses sympathiques. Oui, moi aussi. Merci bien. Merci beaucoup. Et donc, nous vous remercions pour nous avoir écoutés. Et puis, à très bientôt dans un prochain épisode. Au revoir. Sébastien 先生、Vanessa 先生、お話をしていただきありがとうございました。保育園や幼稚園も時代の流れとともに変わっていくのですね。それでは次回、小学校の話もぜひ聞かせてください。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として iTunes や Podcast のアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしています。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛てに、お名前、アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募お待ちしています。それでは皆様、また次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。